Organizasaun Kooperativa FIA realiza workshop hodi hasa'e koñesimentu komunidade sira-nian kona-ba estratéjia dezenvolve kresimentu ekonomia liuhusi asosiasaun rai no empresta osan iha suku. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Organizasaun FIA, Marcelino Soares, liuhusi workshop ne'ebé realiza iha sede suku Bairru Pité, Dili, sesta-feira, loron 17 fulan Maiu tinan 2024. Diretór ne'e hateten, objetivu husi workshop ne'e atu reativa atividade formasaun ne'ebé antes ne'e realiza ona kona-ba oinsá eduka komunidade halo kooperativa rai no empresta osan iha ida-idak nia suku, no iha suku Bairru Pité tinan ida-ne'e iha grupu 30. Objetivu husi workshop ida-ne'e ba atu reativa atividade ne'ebé ami formasaun antes ne'e iha tinan kotuk ne'e, tinan ida-ne'e ba grupu 30 ami investiga. Oinsá atu eduka ita-nia komunidade sira rai ida-idak nia suku. Grupu 30 ne'e, antes ne'e ami-nia responsavel, apoia duni estabelesimentu kada grupu ida hetan ema 15. Sira la hetan osan, sira la hetan osan ne'e kréditu ba. Nia esplika grupu 30 antes ne'e responsabilidade husi Mercy Corps estabelese kada grupu iha ema na'in 15. Sira tau rasik osan. Grupu ne'e rasik fó kréditu ba komunidade no kria kedas estrutura grupu ho departamentu sira hodi halo jestaun ba osan ne'ebé sira rai. Reportajen Dulce Pires, Noemi Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.